My princess. Good afternoon. Princess, I want to have a word with you. Okay. I'm afraid it's going to be just for you and I. Very private. Ada, excuse me. Girls, one step back. You are the jewel of this kingdom. The most beautiful thing we have ever produced in this village. You are very beautiful. Thank you. Thank you. Princess, you need a man behind you, like a rock. The man that will love you forever. The man that will keep you in his shelter. The man that you will call your husband. The man that will be there and answer the father to all your children. You're actually right. But you know, such men are very hard to come by these days. Very hard. It might interest you to know that I have such qualities. Princess, I want to marry you. What? Are you out of your mind? Are you sick? Huh? What is wrong with... Look at this village useless thing. So you have the guts to say such thing to me, right? Get out of here, my friend. You want me to call the guards? My friend, get out! Look at him. Get out of here! Fool! Get out! Can you imagine? Just look at that. This man. Ọlọ́run. Kò sí bẹ́ẹ̀ ṣe fagbó, ẹ lè fagbó tó bàbá Fẹlá. Ọlọ́run. RJ, record, record. Mo ti bínú tán. Mr. Rí, mo fẹ́ ká lánàá. Our mumu no too much. Our mumu no too much. Look into my eyes and tell me what you see. I said look. I didn't say touch my eyes. Look. Look deeper. What did you see? Apollo. You will soon have Apollo. Let's go to pharmacy. Also, Hey, Papa, who you resemble? Wash this thing, make I comot, make I go work. No, you go answer the question. Who you resemble? I wan know who you resemble. As me resemble my mama, who you resemble? Wait, wash this thing, wait, wash am, when you finish, I tell you. I know, I don't. Papa, wait now. Ah. Na small question wey your son dey ask you, who you resemble? You dey craze? You must answer o. If not, this car, wheelbarrow, this keke no dey go anywhere today. Work no go dey. You must answer. Na my right to know who you resemble. If I get pikin tomorrow, they ask me who my papa resemble, wetin I go come talk? Me, I resemble my mama, my papa nko? I don't know. Who you resemble now? You chop something? Ah, no be my right. If they dey talk history now, they say papa resemble who? Who I go come talk? I don't know. If na neighbor or landlord you resemble, you tell me. I go know. I no punish my papa like this o. No be punishment, na my My wife is complaining that I don't have time for her. Please, I need off day so that I can use it to have time for my wife and be staying in the house with my wife. Denied. Ma, please, can you write denied on the letter and give me back? You be mumu. Ah, you denied it. Thank you. God bless you. Ah, Jesus, thank you. You get it? If you don't get it, forget about it. The blood of Jesus. Photo. Run o. E shock you. You like what you see? You like what you see? Shey na eyes dey pain me, abi wetin be this? No be juju be that. Run o. Ah, eskelebebe si olebebe. Jesus! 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 E shock you. Shey na eyes dey pain me, abi wetin be this? Eh? Sorry o, may God not grant any. If you go north, hear wey Hausa man dey sing, you go give your life to Jesus. See where Hausa man dey sing, "My baby jealous." Una know that song? See where Hausa man dey sing am, shout, "The baby jealous." I say, "My send me, me jealous me, my baby jealous already." Kai, I say me want to me odogi. Wetin me want see me odogi. Na me tell you, no be only hot dog, na shawarma. Mumu no too much. Even that one no pain me. If you see where Aboki man, pure Aboki man, dey sing song, dey sing tennis song. Ṣèbọ́ ọmọ ọba ni mí, mo tún wọ dantata kì í You dey smoke igbo. Ọmọ ọba ni mí, ọmọ ọba kì máa í ṣojo, ọmọ ọba kì máa í jẹ̀yà, ọmọ ọba ni mí. I want to be a. Still dey follow Gambari. My brother, Aboki man sing and turn the song upside down. I just hear ṣebí ọmọ ọba ni mí, mo tún wọ rasa kì í ṣe é ṣe. Ọmọ ọba ni mí, kai, ọmọ ọba kì máa í ṣojo, ọmọ ọba kì máa í jẹ̀yà, ọmọ ọba ni mí. Wallahi, I want to buy the pneumonia. Pneumonia, wait. God have mercy upon us. This life na sense o, balance yourself. See Mercy Chinwo. When shout, "Jesus, you love me too much." Oh, you don marry man. You know say no be everything Jesus go fit do. He use man take augment Jesus, serve Jesus breakfast. And Jesus dey say, "But this girl say I love her too much." Good evening, my queen. Young lady, please sit. Ah, my queen, you better not offer me chair, because if I sit down now, by the time I pour out my mind for you, finally, you dey disappointed. So, I just start you up as I stand so. Why? Na work I come find. I hear say they shoot one of your maid. I come calculate and say, "Aluta continue, Aluta continue. One man down, one man down. Vacancy available." Na say ma come fill in the vacancy. You understand that? Why did you lie to the chief guard that it's a matter of life and death? Na goat. No gree me enter now. I knock the gate. Who be that? Say na we. As he come, he size me, size me. He wan throw me out. Now I look him eye, I calculate am now say, na life and death. Kpakam! Maga fall, Mugu pay. Open gate, make I come see you. You don't know how to talk, or did you choose to talk like this? Me? Actually, my queen, I am a first-class graduate. I can show you my result if you want. Why are you looking for a job in the palace then? Ha! This country. Ha! Country tough. Country tough, my queen. So, like I told you earlier, so yes, I look at continuity don happen. One man down, one man down, vacancy available. I say make I quickly come fill in the space. And so, who knows? Nobody know this life. You understand? I fit marry one of your son. Oh, you know say na only me and you na dey talk true for this life. Only two people na dey talk true. Me and you, because you be good woman. I think I like you. Please come and sit. Eh. You are so funny, honestly, you are so funny. Esi. Like this, like that. It's a cha cha cha. Yes, my queen. You're welcome. Thank you. You're welcome. Guard, yes, please, call Ginika. Yes, my queen. She's here, my queen. Greetings, Queen Mother. You sent for me. Yes, we have a new maid. Chika, this is Ginika, the chief maid. Just squeeze all him face. Just dey look straight like better person. Yes, because she... Her major duty here is to entertain. I would like us to welcome her. Let's get back to our duty post. Excuse me. She hasn't said her name. Tell us your name. You dey craze? Who you dey speak English for? I dey answer, why you wan know my name? Na you employ me? You my father? You come my naming ceremony? Wetin you want my name do? Because since I enter here, bad person just dey smell. Bad pikin just dey smell. I hope say no be you, the way you take keep your neck. I come begin dey fear you now because you use baby take am do your barrow. Are you insulting me? You don't know the difference between insult and truth. Go look your neck for mirror. You are insulting me because I asked a common name. Ordinary name. No be me do you Fulani hairstyle. Make you give yourself sense. You no take am. Come slap me. I will slap you. I will. Ijeoma, it's okay. You wan slap me? It's okay. Oh, you wan slap me? Yes. You wan slap me? It's okay. Calm down. It's okay. Just because say you wear burial shirt, you wan slap me? It's okay. Na me say make you stand straight, dem go think say maybe you dey face back. Na me give you this leg. You wan slap me? It's okay. No, she wan slap me. It's okay. You see my nose? If I sniff you, dem no see you again. So you won't tell her to keep short? If I inhale you now, if I inhale you now, come now. It's okay. Ijeoma, it's enough. Craze. A craze. It's enough. You wan threaten me? Say I just come. If I bite you, you no heal. Enough. Enough. This and that, cho cho cho. It's okay. Cho cho cho. If I inhale you now, you go know yourself. I come dey fear am. I say her to keep short. See the baby wey you put on top him eye. I come dey fear am. It's okay. Na because of you. Uloma, I dey on my bento. And I don tell you tire, make we dey like extra cool. Oh, and we go back to the time when this love in ṣẹ̀ṣẹ̀ bẹ̀rẹ̀. You know I love you, but I'm always on the road. Can't lie, you. Hi. What's up? Hi, hello. What's your name? Chioma. I'm Larry by name. Where are you heading to? I'm to Ajah. Ajah? Ah, I'm going towards there. Can I drop you off? Okay, sure. Okay, let's wait for my cab. You will be here soon. Your cab? Yeah, my cab. Like an Uber? Yes, Uber. Don't worry, don't worry about it. I don carry shoulder down for you, jọ̀wọ́ má fi mí pa. Ọmọ wa láì. Ọmọ yóò rí kí n tó lọ́wọ́ comot for my head. No comot for my head. Hey, beautiful. Hi. You're so beautiful. Thank you so much. Where are you heading to? I'm going to Ajah. So, who is this guy? Just some guy who wants to take a cab. If you don't mind, let me drop you off at Ajah. Sure, I don't mind. Who this guy wey dey hold me be that? Omo, Izu, Baba. You dey whine me. Baba mi. You dey owe me buy, you come dey flex for here. Shey you dey whine me? Chairman, I go give you your money. I go give you your money. Comot your clothes, comot your clothes like that. Comot your clothes. Comot everything. Please, I go give you your money. Abeg, calm down for me now. Ah, please, calm down. Ah. Hey! Hey! Your car. Cuba. Sorry, can I follow you? I am mumu, I too much. You be mumu. You think say you dey wise? No traces. Sis. Your blood sister? No. The mother that murdered my mother, murder her mother. So he's my nephew. Mother, I don't understand. Mother.